Hamu angka dongan, padaohon hamu ma angka na roa, jala ulahon hamu ma angka na denggan. I do hinalomohon ni Tuhan i. Unang sai tapandok angka hata na so suman, angka na rorang, manang angka na juang. Tajaga ma pamanganta. Tapangke ma pamanganta laho mandok hata na sintong, jala laho pasangap goar ni Tuhanta. Nga godang halak hita holan na marhata rorang nama diula, so adong be pantunna, so adong be diboto adat. Lumobi ma angka naposo par-TikTok, holan na palea-leahon nama diula ganup ari. So adong be diboto anak ni hata. So maralang mandok bujang inang, santabida. Sai maos ma holan bujang inang ipandok. Heran do iba. Sai lam didatdati ma muse mandok bujang inam, bujang inana, inna. Ah, tahe halak hita. Alai molo di pisang, dohononna do, lomona manang boha asa adong dalan ni hepengna. Anakmu urus, ninna. Unang sai urusi hamu sude amang pandita. Mansam dalan ni hepeng na boi bahenon di canggih ni jaman on, ninna. Molo so mangan hami, hea haroa dibantu hamu angka pandita i hami? Kan daong? Ninna muse ma. Na ingkon berusaha sandiri do hami boa ma asa boi mangan, dohot manuhor mobil, inna. Ba memang ndang sahat tu na mangalean mangan tugas nami da. Enak ma ho da. Holan pasingothon do hami.